Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Di pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Elena at tubo iti Tarlac. Ken nagpaay kas OFW ijay Abu Dhabi. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Elena, taga Tarlac. Nagbalinak mat nga OFW manang, kat ijay Abu Dhabi tinapanak. Iti agdama, adda akon dito'y Pilipinas tapno ag for good. Balasang akpaylaang manang, agdengdengag akon iti drama yo. Nang runa, idi maipatpatangatang paylaang daytoy iti radyo. Kasta unay, aragsak ko, idi nabirukak to'y channel yo. Kat nangag ko, aday to'y adrama, tiyap upload yo. Kasmatlaan kadagiti dadduma ang nagpaidrama iti padas da. Mangnamnama akasapay ko ma, tamapili mat ang maipatangatang ti padas ko. Kat namnamaak ang makaibati iti adal, kadagiti padak adumdumngag. Rugyak nga rudan ti agsalaysay, Manang Emmy. Mateo, jak amo na husto matlang daytoy a desisyon ko. Amo ka narigat dayti para kadata. Ngam kasapulan para iti masakbayan dagiti anak ta. Amo mat no kasano ka importante ti panagadal kadaros ken kikong anak ta. Wen, amok dayta. Ngam kasano no jak kabaulan ti panakayadayo kada kayo.
Kasano no jak tumaragpat ti arapaap ko para kadakwada. Saan ka ngagmaymay sa Elena? Adda kami a pamilyam. Kadwa na kami amang tunoy ita arapaap mo. Agtalag kay ti Diyos. Ken iti panagayat da iti tunggal maysa. Kabailan ta da ito'y takadwa ta ti pamilyata. Agyaman ak Mateo. Kasapulak at talaga itatikiran ti pakinakam. Agkakadwa tayo nga ora adayaw ka. Panubok lang da ito'y. Katamok ang mabailan tayo. Masapul lang agbalin tayo natibkar. Agyaman ak. Ikarik nga aramidag ti amin para iti pamilya tayo. Talaga nga minakayat ka matulungan iti panangisagana ta iti masakbayan dagiti anak ta. Agyaman ak bakit? Wen, agtinulong ta. Kat agbalin ta natibtibkar ngamitaan yaman na panubok asumangbay ka tata. Dimtengan ti aldaw nga ipapanaw ko. Sigurado akailiw kayon to a pamilyak. Kasta kami mat Elena. Ngam amumi akasapulan. Ken talaga aday ti arapap mong aramidan. Nanang, siguradong agsubli ka ha? Wen anak. Kat laglagi pam, apara kada kayo dayto yung aramidak. Mailiwak to kada kayo unay. Amumi day ta bakit? Kat amumi mat ni aramidam daytoy para iti masakbayan ti pamilyam. Agyaman na ka talaga kada kayo. Kan iti namarswa. Taimpaayan nak iti pamilya na dungo kan man nakaawat. Maawatan mi apara kada kami dayto nga aramidam nanang. Katagyaman kami matkan ka. Tak sakripisyo ka nga agabrod. Tapno maipaayan na kami laang iti nasaya at amasakbayan. Agyaman na ka anak ko. Tamaawatan nyo ti kayat ko nga aramidan. Nanang, agannad kayo jay Laglagi pa nyo nga awan kami ti dinayo no kas pangarigan na dadaga sa mapasamak. Wen anak, di ka agdanag. Kabaila ka salwadan ti bagik. Siguradum lang bakit ha? Nga awan ti daga sa mapasamak yun ka. Kabayatan ti kaadam ijay. Wen lakay, di ka agdanag. Aganad kayon to dito'y Kailiw kayon to unay anak ko. Mailiw kami tumot kan kananang. Di mo liplipatan ti pasarabo mi ha. Wen, jak to malipatan dayta. Naskan ang mapanakon iti pagluganak ang mapaniji airport. Mapanakon. Agananad kayo dito ya. Patpatgan kayo unay-unay. Adda akong dito'y sahot ti ridaw ti balay ti agbalin nga amok dito'y Abu Dhabi. Daytoyan ti agbalin a pagtaengak iti lasod ti mano atawan. Nasingpot ko mati agbalin nga amok. Saan ko maakas ka dagiti dadduma na ringgor. Oh, you're here already. You're the new maid, right? Yes, sir. Okay, come in. Go to your room and change, then get straight to cleaning. Okay, sir.
Dahito gayam ti sila. Ay! Apingay nga da marabutit dito eh. Hey, why are you shouting? There's a rat, sir. I'm sorry. Fix your things, then go straight cleaning. Yes, sir. Hello, Lakay. Hello, Elena. Kumusta ka ditan? Nakasangpot ka kadimot lang asi kakaradkad? Uwan, Lakay. Kumusta mo't nagiti ubing? Okay damot bakit? Saan nagsarsar dun nga aglid di ni Rose tunggal malagip na ka? Ngambita, medyo okay mo't din. Talaga nga ipatpatag naklaunay ni Rose nga anak ta. Wan nga Rod, kasta unay aliday na, manipot bimanaw ka. Mabalinda ka kumamot niya video call ngam. Una yan, daan na perdi mo tanti camera at cellphone ko. Sana bale, inton makaurnungak, pauitan kanto iti gatang mo iti baro a cellphone mo. Sige nga Rod masapul arugya akong dagiti trabahok ditoy. Ang mga no sumangputan di amok, anapan ng sukon iti apo ko na iti pagadalan. Aganad kayo dita ha. Bye. Nagrugit mo't dahil ako sinan. Masapol ang madalusak. Sakbay asumangpot da nga agap iti pagadalan. Tap na makapangandamot anasayat inton sumangpot da. Granddaughter, say hi to your nanny. You're here already, sir? Yes, and she is excited to meet you. Rose, meet your new nanny. Rose? Hi! Are you going to be my new nanny? Yes. I'll be taking care of you while your grandfather is busy. We're going to have a lot of fun together. Really? Yes, and I prepared food for you because you must be tired and hungry from school. Yes, I'm gonna eat now. Okay, Rose. I hope you like the food I prepared for you. It's the food I also prepare for my children in the Philippines when they get home. Gapoy titulong tinamarswa, nakasangpetak ang nakaradkad iti Abu Dhabi manang Emmy. Nalaos tiragsak ko, tanatungpal daydi nga arapaap ko. Uray pa'y narigat manang, nagbalinak anatibker, tapno maipaayak iti nasaliwanwan a panagbiag ti pamilyak. Kayat ko anasimbang ti panunot da. Akampante da nga da kanon da iti inaldaw iti rabaw ti lamisaan ken adda pagtaengan a pagawidan da. Dayta ti kanayon ko a panunuten tunggal marigrigatanak ken mailiwak kadakwada. Nang runa idi kasangsangpet ko pay laeng ijay manang. Ket nadagdagan pay ti iliw ko kadakwada. Idi naamwak akan nagnagan gayam ti anak ko ani Rose, ti apo ko ti amok. Iso anakarkaron akanayon ko amalagip ti anak ko.
Kat nakarkarumat anaya si dagtiriknak iti apo ti amok. Dagita ti rason, no apay ang nakarkaro ang nagsakripisyo ak ijay abroad, manang. Rose, Kiko, agring kayo anak ko. Nakasaganan ta armusaryo, tapno da pamigsayo asumro kiti pagadalan. Uwan tatang. Uwan tatang. Ay, huwag gayam anak ko. Inton makaawid kayo ng madamdama, adan to sorpresak kada kayo. Ha? Anya dito tatang? Secret anak ko. Saan na secret ano ibagak kada kayo? Ha? Alakit din. Ibagamon tatang. Saan pa ingarod ang mabalin anak ko? Sana bale, makita yung matladagos, apaman na sumangpot kayo inton malam, ha? Ni tatang nga talaga. Nasa may secret. O sige man langan. Into nagawit kami langan numalam. Ala, mangan kayo anak ko. Iti kasta, saan kayo amala daw iti pagadalan? Surpresa ti bagbaga ni tatang. Excited ako na makaamo. Jack amo ading. Kunamat ni tatang nga secret. Di maamuan tanto inton makawit na inton malam. Kaya't ko ngamin ama-amuan na anya dayjay manong. Excited ako nga gawid. Manong, mamimiss mo ka din ni nanang? Siyempre mata ading. Nasakit nga rin tinakam ko di nagabrod ni nanang. Ngam ko na namot ngamin, para iti masakbayan ta, iso kasi tinaramid na. Amok mo tayo di manong. Kanayo na kami na mailiw ka ni nanang. Nagrigat mo saan tayo akadwa nga inaldaw ni nanang. Talaga narigat ading ko. Ngam masapul nga nusan tayo. Sana bali, tadamat ni tatang akad kadwata. At dapat lola kan lolo. Basta ti panunutom langan. Inton agawid ni nanang, adon to tiyawid na ngay ayam ta. Wan manong! Damat ngay ni Elena iti abroad, anak ko. Kasi di Diyos, nasayat mo't nanang. Nasingpot ka nung mati amo na. Ay, nasaya at garudno kasta, anak ko. Amo ka narigat iti biyang mo tiyada yu ti asawam. Kas na kunanan, kaya't nakatulungan, tapno mapaduras yu ti panagbiagyo. Day tangarot ti pagbay na kita asawak nanang. Diyak kabailan nga ipay ti amin nakasapulan da. Nang runak at dumakdakil na gito ubing. Iso ang nagpursige nag-abroad ni Elena. Ay, san abali anak ko. Tagkin kinaawatan kayo mat adwa. Nasayaat mo ti panang taripatom kadagiti anak yo. Day talaang kat umanayon apakabang aran ti asawam anak ko. Puno day tananang. Kat ikagumak nga aramidan ti amin nakabailak, tapno awan ti rason agumura kanyak ta asawak. Nuwun, anak ko. Nasaya at dayta akapanunutam.
da kamin. Nasayaat mo't anak ko. Ala, agpulis kayo pa itan eh. Agat lingit kayo. Anya nga di sorpresa nga ibagbagam kada kami, tatang. Una yun, talagang excited kayo na makaamu makita yun da ito eh. Wow, baro ti cellphone niyo, tatang. Kan touchscreen pa eh. Wan anak ko. Kaya tiyo kada makita. No, sino ta da iti bangir alin niya. Sino, tatang? Da ito yun eh. Hello, anak ko. Ha? Nanang? Nanang! Mailiw akon kan ka! Uray, Shakmat. Kailiw kayon kan ni manong mo. Sana bale, adan baro a cellphone ni tatang yo. Mabalin kayon nga i-video call akanayon, anak ko. Wan nga rod anak ko. Mabalin tayo na kanayon ang makita kan makasarita ni nanang yo. Wan gayam, Rose. Dandanin ti kasangay mo. Wan, nanang! Anya nga iti regalom kanyak! Siyempre, secret. Ngam amok ang magustom to ti regalo kan ka. Da kayo talaga? Naisim kayo kun ni tatang iti secret. Sige, nanang! Urayot ti regalom kanyak, Wan, anak. Sigurado ang magustom dayjay. Ala anak ko, agpakada kayon kan ni nanang yo tani. Nataktak ko na yan. Ang mga numasangputan ti amo na makisarsarita kada tayo. Sige nga rod, nanang. Bye-bye! Bye-bye, nanang! Happy birthday anak. Umay ka agarmusaran. Nagluto ako iti paboritong maarmusaran. Agyamanak, tatang. Apay analiday ka anak ko. Dayto nga minti umuna a birthday nga awan ni nanang, tatang. Di ka madanagan anak ko. Agsublintumot lang ni nanang yo. Kat makadwa tayon ton, iti sumaro na pa nagkasangay mo. Ala, umay ka, taday pakitakin ka. Anya dayta, tatang? Dayto yo. Regalo kon ka ni nanang mo. Wow! Adan di ay ayam ko? Amo mi akayat mo launay day tangay ayam. Iso akas sa timpatulod ni nanang mo. Agyamanak, tatang. Agyaman kan tumot kin ni nanang mo, ito nawagan na tayo ng madamdama ha. Iso tagregregat iti abroad. Tapno may gatangan na kay tikas tangay ayam. Uwan, tatang. Awagan tayon tong arod ni nanang inton madamdama. Mano atawan mo ti kaaddak iti abroad manang Emmy. Kat nalaos ti panagyaman ko iti baro at teknolohiya. Tauray kaskasano, makitkitak ti pamilyak, babaan iti video call. Ngam siyempre, sabali latamat no talaga nga agdadan na kami. Iso nga'y naramid ko idi ti amin tapno makaano sakmanang. Imulak iti isip ko ano makaawid akon iti pagilyan tayo ket ag for good akon. Apaman ang nakaurnungak manang, pinanggap mi ti ag negosyo kanilakay ko apaman ang makaawidak. Ngam kabayatan ti kaaddak paylaang ijay, intultuloy ko latta ti agan-anos ken agsakripisyo para iti ipatpatag ko a pamilyak.
Dandanin sumangpot ni Rose manipod iti pagadalan. Diyak pala nakaaramid iti meriendana. Darasat nga idalimanat dagtoy. Tapno makaluto akon. Nani, I'm home! You're here, Rose. I haven't cooked your food. It's okay, Nani. Can I help you cook in the kitchen? What? You want to help me cook? Yes! I want to learn how to cook turon, Nani. Okay, I will teach you. Let's go to the kitchen. Lakay, apaman amalpas ti kontratak, agawid akditan. Adamot kan naurnong ko apang rugyan tang agnegosyo. Ha? Talaga, Elena? Uwan, Lakay. Agyaman na kiti Diyos. Makadenada ka manen ka na kita uping. Kanain dang rod at amagan no kaano ka na di panagawid mo. Kunak mo umadanin. Mailiwak nga rod una yan kadakwada. Excited ako nga agawid. Nga mapampanunot ko matoy aputi amok ang mapanawak. Bakit? Napatagmat kanya ako ni Rose. Nang runak at kanagnagan unay ti anak ta. Iso akasla na iliw-liwag ko ti iliw ko iti anak ta gapukan kwa na. Sigurado ang maikawan to na awan kan bakit? Papanan na ngay, no di mairwam tumutlahan. Sana bale, taikarikto kan kwa na akanayon ko nga i-video call. Tapno kasla daak laang iti asidag na. Di mo ibagbaga kadag iti ubing nga agawid akon, ha? Bayam makita daktulatan inton adda akon dita. Wan bakit? Kasta talaga taramidak. Tano ibagak nga agawid kan. Rangarangin daktumanan nga inaldaw. No apay nga awan ka pailae. O sige nga Rod, umawag kaktumanan. Ibagam to kadag iti ubing. Bye! Are you going away now? Yes, Rose. I will go home to my family in the Philippines. It's time for me to go back and stay with them. I will miss you, Nani. I will miss you too. Do you know that you have the same name with my daughter? And that made me always remember her. Really, Nani? Yes. And when I get home, I will always remember you too. Thank you for everything, Rose. Thank you also, Nani. I hope to see you again in the future. Don't worry. I believe our path will cross again. And I will always call you. Goodbye, Nani. I love you. Goodbye, Rose. Take care always, okay? I love you. Anak ko, adda akon. Ha? Nanang, adda kan? Saor at talaga ni tatang. Di na imbaga sumangpot kagaya man, nanang. Wan nga rod. Imbagak ngamin asaan na nga ibagbaga kada kayo, anak ko. Kasano? Di dakto man sardengan aririyanan. Pasensya kayon, anak ko, ha?
Medyo nabayagan basit sa akto na kaawid. Okay lang, nanang. Maawatan mimot no pa nag-abroad ka. Wan nanang, amo mimot apara kada kami tinaramid mo. Wan nga rod. Agyaman anak ko. Ay na, mailiwak at talagan kada kayo. Nakarkaro ti iliw mikan ka bakit? Nang runa dagiti ubing. Amok dayta. Iso nga adda pasarabok kada kayo. Ha? Kita agman nanang. Oray siyak, nanang. Kaya't kumata makita. Kuma, adamot pa sa rabok. Mabalin ayamat nga awan ti pasarabo ti ay ayatak unay nga asawak. Wow! Nag-sweet da! Agpay sugayam manang Emmy, ngano para iti pamilya, aramiden tayo ti amin. Sa bali ti kinaragsak anariknak, idi makita ken maarakop kumanan ti pamilyak. May sa daytoyen akararagsakan anariknak, iti unos ti panagbiag ko. Kat awanen ti makaartapay iti daytoy. Kuma agbalin apalagip to'y padas ko, tapno agtrabaho tayo anasayaat, tapno maitad tayo ti kalkali kaguman tayo abiyag para iti ipatpatag tayo a pamilya. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Elena. Elena, pagayam ko, agpayso day ta nga imbagam, ano para iti pamilya tayo, masapol nga aramiden tayo ti amin, tapno magunod tayo ti arapaap tayo para kadakwada, uray katukad daytoy ti panagsakripisyo tayo. Kanayon tayo a panunutan at ti pamilya kat adda a kanayon iti sibay tayo, iti rigat man wenno ginawa. Dayawan ka iti kirad ti pakinakam mo, ken ti panagsakripisyom agraman ti asawam, tapno maipaayo laeng ti kalkali kaguman nyo abiyag para kadagiti anak yo. Sapay kuma takanayon a naragsak ti pamilyayo, nang runa itan taagdadan na kayo manan. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Steven at agatarlak. Ngam iti agdama, kat adda iti pagilyan nga Abu Dhabi. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Steven, 5 taon ko andito'y Abu Dhabi manang. Katkas kadagiti daddo mga OFW, pinilik ti agtrabaho ditoy, tapno maipaayak iti nasaya at amasakbayan ti pamilyak, anapanawak di ta Pilipinas. Nabayag matbasitan nga agdengdengegak kadagiti drama show iti YouTube, kat naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang mapili ang maidrama, kan makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Napasamak ti padas ko, idi kabambanwagak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaang iti kolehyo, Manang Emmy. Anya ti sidan tayo, nanang. Narabyan ka manan anagawid anak ko.
Nakainom ka pa ay. Awan ka diti klase minton bigat. Ha? Anyan, nakainom? Sana ka nakainom, nana. Ay na anak ko, madlaw mo't kat itigaraw mo nakainom ka. Saan, nanang? Kasano makaarami da kiti project ko ngay? Akadwak da kiti kagrupok no nakainumak. Saan kan nga aglibak anak ko? Di nak maalilaw. Ay, ang mga noan niya laditan ter aramidan nyo Madamdama, di kan makaturpos. Di kay kadiyag tanag, nanang. Agturposak. Sigurado umlaang, Steven. Amo manarigat ti panagbiag tayo. Kat ikarkarigatan milaang kanitatang mo apagadalan da ka, tapno makaturpos ka. Nanang, di kay tanag. Kasano asa anak nga agdanag, kat masansan mo't amarabian ka nga agawid. Kanayon a group project ti ipampambar mo. Agbay sumat namin, nanang. Ala, wunan. Si kalaang ti makaammo no anya ti agpayso anak ko. Ay, agalwad ka kinitatang mo. Ammom no anya ti kabailan na nga aramidan. No bilang maamuan na nakainom ka nagawid kat aldaw ti klase. Agyaman ka tanasapa nakaturog. Tanabannog naggapo ijay talon. Nanang. Sige, ingka agpuluson. Adama ka ni kusina. Mangan ka nga umuna, sakbay maturog ka. Nanang. Nagsakit ti ulo ka. Diyak kalaan dyan inom may dirabi. Lapig sa gayam. Hala, anyat orasan. Masapol nagpikat akong tapno sana ka maladaw ti klasik. Nasayat na nakariing ka ni Steven. Ang mga numaladaw ka iti klasem. Mangan kan sa kanto agdigos tapno makastrek kan. Uun tatang. Un gayam, nagkapwa mi dirabi. Kuna ni nanang mo anapan kayo kano iti balay ti may sa akaklasim ta dain ring pasyo project. Uun tatang, kadwakdag iti kagrupok. Napan kami iti balay ti may sa akaklasim Inurugi mi nga inaramid ti group project mi. Anas ka na maipasami into no maya Domingo. Kasta ka di. Basta sa ano na anala daw ti panagawid mo. Amumutan iti panawon ita. Narigatain. Ang mga nonya ti masalaw mo iti dalan iti panagawid mo. Agannad ka anak ko. Uwan tatang, di ka agdanag. Steven, kunak no saan ka sumro kita Oh, apay kasta tilangam. Agmamayo ka. Saan mo akinabailan dyan ininom tayo dirabiya niya? Awan, kapoy kamot gayam. Mabaling ka din, Marie. Sardangan nakman. Nagsakit ti ulok. Si kamot, anya maringay bagbagam. Kaslasan tangag gayam. Mario pare, saan Amari? Ay, pasensyakan Mario. Nagsakit namin na talaga ti ulok. Sakto. Ngamin, agiinom tayo manan inton madamdama. Tapno mapukaw ti sakit ti ulo. Anya nga, uminom manan ni bagbagam. Agiinom tayo kanumanan nagbabarkada inton rabi Iso sumurot ka. Ngam, ad exam tayo inton bigat Marie. Mario, kunak kuma. Nasayat mo, tamo mo tiyaw, awag mo kanyak. Exam lang day jay. An mo tayo ngay dayta nga exam. Saan tayo mo't nga agenjoy iti dayta? Saan ka di? Iso nga uminom tayo langan inton madamdama, pare. Bay amon dayta nga exam. Kabaalam dayta, uray saan ka nga review. Mario? Sige, Steven. Nalaka lang dayta nga exam. Kabaalam dayta.
Isa sumurot kan kada kami. Sige man langan. Nay, Steven, apay nga itakala ang anagawid. Anya to orasan? Inlapas mi nga di project ka nas kang ipasamin tanong may Domingo, nanang. Agpayso ka di day nga ibagbagam. Amok, naggapu ka manun iti inuman. Saan, nanang? Talaga nagaramid kami iti project. Promise. Apay nga roda nagladaw ka anagawid. Ay naanak ko, kakaasi ka mangkalkalubkan ka iti amam. Amok ka naggapu ka manan iti inuman. Di ka makapaglibak kanyak. Mabaybayam sabot ti panagadal mo. Kakaasi ti amam nga aggamulo iti daga tapno makaturpos ka laeng. Kanayon amasapa amaturog gapu iti nalaos abannog na iti talon. Iso asubadam kumamot tirigat ti amaam. Babaan iti panagadal mo ang naimbag. Kan panagbalin mo ang responsable. Ay, tsaka mo no aging gatkaano ang makalubak ti aramid mo iti amam anak ko. Ngaminton ti amam amismon ti makaduktal iti aramid mo. Tsaka mo no anya ti aramiden nakin ka. Idi kolehiyo akmanang naesemak iti barkada. Kanayon kami nga agiinom imbes nga ag-review para iti exam iti sumaruno nga aldaw. Rinabii kalpasan ti klase nga agiinom kami manang. Kat iti panagawid ko iti rabrabii, ibagak kadananang ang naggapuak iti balay ti maysa kaklasek, tada inaramid mi a group project. Ngem ammo ni nanang no anya ti agpayso. Kakaasi amang kalkalub kanyak iti amak, tapno saan laeng amaamuan ni tatang ti aramid ko. Taam muna no anya ti kabailan nga aramiden ni tatang, no bilang tamaamuan na ti kinapudno. Nagtultuloy nga rod ti kasjay nga aramid ko manang. Diyak pulos impangag dagiti pamagbaga kanyak ni nanang. Agingga iti maysa nga aldaw. Steven, kayat ka kuma makasarita. Ha? May papaniti anya, ma'am. Agnangabit ti panagmartsam inton graduation. Ha? Apay, ma'am. Nagbabatis mo kadagiti quizzes yo. Pati exam mo, saan apasado. Masapol ang makasaritak dagiti parents mo. Ma'am. Nagado dagiti projects kan requirements asaan mo ang may submit. Basit laengen bagsak kan kadagiti amin a subjects mo. Huh? Ibagam kadagiti parents mo tao may dadito inton bigat. Kayat ko ida makasarita. Ay, ma'am, amangan mo't no mabalin adi yung kasarita ida. Sana mabalin, Steven. Masapol amaamuan da no anya ti mapaspasamak kadagiti grades mo. Huh? Kano apay nga agnangabit asaan ka ang makagraduate.
Paano nga taday to yan? Amang ano saan ka makagraduate? Dandan ni bagsak ti amin na grades ko. Pasol kumot lang ti amin. Naimasak mo't namin tinakiin-inom kadag iti barkadak. Tsak pulos inkas kaso ti panagadal ko. Hanya ka tati mapasamak. No maamuan ni tatang daytoy. Tsak kumakayat ang maamuan dang kasapulan. Gapo itimbaga kanyak ni ma'am. Makamuditan. Sigurado nga agungot ni tatang. Anyangay nga rod. Naladawon ti amin. Awanan ti maramidak pa'y. Masapula kasaritak ida. Tapno mapanday ti pagadalan inton bigat. Dagiti grades ni Steven kadagiti subjects na kabsat. Dagitoy mo't dagiti saan na nga impaspa sa requirements kan projects da dito'y school. Kasano napasamak da ita, ma'am? Kanayon mo't ama pa nagaramid iti group project da ni Steven. Pasaray maladaw pa'y nga nagawid ka po ta iliplupas da kano dagiti rumbeng nga may pasa ti grupo da projects. Pasensya kayon, kabsat. Ngam talaga nga awan ti na isubmit a group project akaraman ti anakyo. Nagipulong pa'y nga ro dagiti ka grupo na. Amasansan kano asaan at tumultulong ni Steven iti panagaramid da iti group projects da. Amang ano saan nyo lang nakita na imbag, ma'am? Namin anon akinitak dagiti na isubmit a projects kan requirements ngam talaga nga awan ti na ipas ni Steven. Ma'am, amangan mo't no adalang kamali iti panagkorek da iti exam na. Pasensya kayo manen, kabsat. Ngam namin ano adinoblek akinita ti exam na. Ngam talaga anababati score na. Sige nga rod, ma'am. Di kagdanag. Kasaritak ta anak ko apama na sumangputak ije balay. Lakay, anya ti kunada iji pagadalan. Impakita kanyak ti maestra na dagiti grado na. Tanda ni bagsak ti amin nga signatura na. Ta saan kanumot na agipaspasa iti project na. Kat nagpapati score na kadagiti exam. Kasta ka di. Masapula makasarita tata anak mo apama na sumangpad. At nakalukwan nga aramidin na saan tanga mo. Sige, lakay. Mga no sigod matan nga amom ti may papan iti da ito eh. Nay, awad ni amok iti da ita, lakay. Saan aya ka na yun nga agpakada ang mapan iti balay ti kaklase na tadaramidan da group project? Apay nga awan ti may submitar na. Papapanan na nga ron no kasi nga agpakada. Lakay. Agalwad kanyak di anak mo. Kunak no agad-adal ngum sa balim at gayam tararamidan na. Kunak no makapagardwara kun kalpasan ti mano atawan na panagrigrigat ta amang isaksakad iti panagatal na. Ita kastalaang ti inaramid na. Kastoy ti so papak na iti rigrigat ta nang papaadal kan kuwan na. Ti di na panagradwar? Lakay, agparbeng ka ko ba? Amang ano anya ti mapasamakan ka. Kasaritam tulaangan ti anak ta apaman na sumangpet. Agparbeng ka kuma.
Ijak ilibak manang, talaga nagbutengak, idi imbaga ti maestrami, amasapol akasarita na datatang. Amok ngamin ti kabailan nga aramiden kanyak ni tatang, apaman amaamuan na ti kalukwan nga inaramid ko. Ken iti may sa banda, nagilti akmanang. Gaputadyak man laing kan kano ti rigat dagiti dadakkel ko amang papaadal kanyak. Awan nga rod tinaaramidak. Imbagak ka ni tatang amasapol amapan iji pagadalan. Danda ni Jack kayat ti agawid iti daydi akanito, gapo iti buteng ko. Gapo iti naduktalan ti amak manang. Ngam amok anakarkaro akaungetdak no Jack agawid. Iso nga inturturod ko ti simmango iti amak. Kasapulak ti pamalawag mo ita, Steven. Apay ka di tatang. Impakita kanyak ti may sa maestram dagiti bagsak agrado. Pasensya kayong tatang. Talaga ngamin anarigat dagiti exam mi. Saan laaday ta? Imbaga na pa'y nga awan ti may submitar mo a projects kan requirements yu iti pagadalan. Saan ka kano at umultulong nga garamit ka dagiti projects yu kuna dagiti ka grupo? Tatang, saan ka daday ta ti kanayon arason mo? Ti panag-aramid yu iti group projects iso kanayon ka amarabyan nga agawid ka dagiti kalabos nga aldaw? Un tatang. Anyangem! Sardengan na ki Steven, amok nga da kalukwan nga raramidam. Awan ti kalukwan nga raramidam tatang. Saan kan ngaglibak? Sardengan mo ti panagsalsalawasaw mo. Saan na kami amaloko kung ninanang mo? Iso nga ibagamit a kanyak. Apay akanayon ka amarabian nga agawid. Anya ti kalukwan nga raramidam. Awan nga tatang. Awan ti aramida ka kalukwan. Sige. Ikan ka iti may sapay agundaway tapno ornosem da ito'y nga inaramid mo. No saan pa'y amaornos ti gradom kan kanayon amarabian ka nga agawid. Agalwad ka kanyak. Anya nga, Steven? Sumurot ka kadikada kami itong rabi eh. Iti makit-kita ka lang amita. Amo ka mais-stress ka. Iso sumurot ka kada kami itong rabi eh. At jajaming tayo kidi. Sa anak pala nga sumurot ita. Talaga kaungot da kunda tatang no matiliwandak manen. Namuan na ngaminan ang nababadag iti grades ko. Kun amang anudyak makagraduate. Anya ka mutan. Apoy mabutong ka kadagiti dadakkel mo. Ti amom, laksidan da ka nga anak, numaduktalan da ti aramid mo. Saan, Steven? Saan dan to maaramid kan kadayta? Mari, mabutong nga ka talaga. Amang numatiliwandak. Diyak ka muna anya panusa ti ipataw da kanyak. Nagko na ngamin ngagpatiliw ka. Saan to mapasamak dayta? Iso asumurot kan kada kami. Sige man langan. Simangpet ka din dyan anak mo. Awan pa'y nga rod lakay. Ang mga noadan iti dalan na. Ang mga noadala ang nakataktakan na. Talaga subsubukan nak dyan anak mo. Lakay, saan ka kumaunay nga agpungtot? Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Laglagi po nga damarikrik nam asaan anasaya at iti bagim. Makapasakit nga min iti nagam tar aramidon ta anak mo.
Kurang nalapatay kung tibagi iti pa nagtrabaho iti talon tapno mapaadal talaeng ngamawan gayam anyaman na kenkwa na ti pa nagsakripisyo ta. Bayam tasak ti makisarita kenkwa na paman na sumangpet. Agkalma ka kadilaeng lakay. Steven, anya ka moten anak ko. Kinasarita na kanti amam saan ka de. Anya man da ito yun. Narabyan ka man anagawid. Nakainom ka pa'y. Sana ka nakainom, nanang. Tinasaya at sumrakan adagos iti kwartom. Tapno saan na ka na makita pa ini tatang mo. Ang mga noan niya di mapasamak. Sumot lagayam anarabyan ka anagawid at tanapan ka nakinom. Paglibak ka pa'y laang. Ay na. Kasto'y gayam ti aramid mo. Gusto na kay. Agparbang ka kuma. Aramidan na kami nga inutil ka din nanang mo. Dahito gayam ti rason no api amaladladaw ka nga agawid. Mapan ka man gayam makininom ka dagiti barkadam. Mangibabain ka. Awan kwintam nga anak. Kinapudno lahat, tatang. Agpaiso asumursurutak ka dagiti barkada ka mapan agininom. Babaen niya min daytoy. Mapukpukaw ti stress ko. Aklunag. Kapoy ti daytoy. Nabaybay akong ti panag-aadal ko. Ay, huston. Agsarita kayo kadian na sayaat. Saan ka makibiyang ditoy? Saan ko maakastoy awagas ti panagsarita yo? Halpasan ti inaramid niya pa nagsakripisyo iti inam para kan ka. Dahito ti aramidam ka na kami. Dahito ti kasukat ti parang padakkel mi kan ka iti nasayaat. Pasensya kayong tatang. Huston lakay. Agkalma ka kuma. Sa balin ti tsuraam. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Halpasan ti amin, Steven. Dahito ti subad mo kada kami kaninanang mo. Saan ka pinadakitap nagbalit ka kasta mag-inom? Tatang! Tatang! Ano ti mapaspasamak ka na kayo? Tatang! Lakay! Lakay! Dayjay ti maudi agundaway ang nakasaritak ti amak manang Emmy. Saan ko nga ammo nga adagayam sakit ni tatang anabayagan arikriknaan na ngam di na imbagbaga kada kami kaninanang. Jak ammo no anya ti marikriknak ken aramidak idipimusay ti amak. Kasta unay ababawik manang. Numabalin ko mga isubli ti napalabas tapno saan ko maanagbalin anatangken ti ulok. Kat nagbalinak anasayaat nga anak kadananang kentatang, mabalin nga aging gaita, si bibiyag kumapay ti amak. Ita, jak malapdan apabasulan ti bagik iti napasamak iti amak. Nagsakit pay laeng aging gaita. Daytoy kumapakasaritaak, kat agbalin apalagip kadagiti dumdumngeg, nga agbalin tayo anatulnog kadagiti dadakkel tayo. Ken ilalaen tayo dagiti rigat ken sakripisyo da tapno mapakanda tayo laeng iti inaldaw ken mapagadal da tayo tapno agbalin anarimat ti masakbayan tayo. Daytoy ti padas ko manang. Tuy pagayam mo, Steven.
Pagayam ko nga Steven, nagkasang tinapasamakken ka. Pudno unay ti imbagam, arumbang nga ipatag tayo dagiti naganak kada tayo. Subadan tayo ti sakripisyo da, babaan iti panagbalin tayo anatulnog nga anak. Gaputan no awan da, awan tayo kumamet ito'y abiyag. Kan maysa da ito'y kadagiti sangapulo abilin ti Diyos. Ipatag tayo dagiti naganak tayo. Di mo liwayan ti kumararag iti namarswa, tapno lumag-an ti riknam, kat agtultuloy tinasaya at agasat, adimtengken ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan ariden, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklakuman itinagan areden, puro ak nga Ilocano manang, kat makunak amay saak a jack of all trades. Tauray anya akita ti pagsapulan, lakit di taligal, serserkek, tapno makatulong aklaang iti pamilyak. Saan na pa nagpanakkel manang, ngam iti ababa sarita, nagagetak nga agtrabaho. Siyak ti may kadwa kada kami nga agkakabsat. Ngambale siya kon ti tumaktakdar nga ama ti pagtaengan, sipud pimusay day di amak. Tababae nga minti inauna akabsat ko, kan nasapapay anaaddaan iti pamilya. Iti agdama, da kami laangan kadananang, kan ti buridag akabsat ko a babae ti agdeden na. Iti kangitingitan ti pandemya ana ipasardeng ti amin at trabaho, anatakwatak ti YouTube channel yo. Tawan ngamin ti sabali a pagpalabasan iti oras idi, no saan at ti internet. No bilang tamapili yung idrama da ito'y padas ko, kidawag ko mamanang, amasurot amin dagitinagan nga inlanad ko, tanabaliwan aminen dagitoy. Narabyan ka na si Mangpet, anak ko. Nagatindog ngamin ti pila di paradaan nanang. Sakit nagpigsa ti todo itay. Iso ang nagbayag ti di papagluganan. Ay, una yan. Tanaabutan ka pa'y gayam itinapig sa atudo itay. Naimbangar ta si Mardeng matlaang nanang. Tano saan? Narusapak ko man. Reden anak. Ni mo na ngay nanang. Nakaturugan adang amin klase na inton bigat. Kasta ka de? Ay, iwan gayam nanang. At iti soldok. Da kayo hindi makamo nanang unahin nyo dagiti importante ababayadan. Naggatangak mo tan ka dagiti kasapulan tayo diti balay. Ay, agyaman anak ko. Naimbaglakit din tananakam ka. Amom dagiti prioridad mo. Asus, pasablogan takmanin ako nak. Saan anak ko? Agsasauak iti pudno. Alangaro doon, ingka agsukatan tanay, nabasakan sa, ang mga no agsakit kapay. Sige nanang. Ipapudot konti makan anak ko. Apag isunto anak kaidasara ko no makasukat ka. Manang, itulod nak. Katsigod mo takas tatar aramidag sa nayadin ko. Igiddan kay tagsapa at dagdagas kay ti pagadalan nyo. Agyaman nak, manong ha. Anya ti pagyamana mo na? Tikin na singpit mo. Ha? Love na love nak ka talaga, manong. Apay kit din asaan nga ikat nakasingsingpat ka matakabsat ko. Masapak ka nga agawid no malim? Apay aya.
Agkuyog ta ko mga agawid. Sana ka sigurado ading. Amangan nga minumatuloy di sideline ko. Isupay mo't amat gadak. Kasta ka di? Wana ding. Iso adi mo namnamay na siyak timang sukon kan ka. Sa nabalit at damot ni nanang akanayon namang sukon kan ka, Mona. Pagman, tanalagip nakpay asarong kanan reden. Ha? Ni, talaga mo't ngayon at schedule ka amang sarong kargan ka. Saan ka di, Elsie? Ala ni dayto Apay nga matidugmanan di tasubil mo. Kasano? Kat di naksamot tan ay ayaton. Anyakit ta saanan nga ibagbagamot, Elsie. Ay ayatan ka. Isungarod nga inaramid ko ti amin. Tapno mapagtinag ka. Saan ka di? Ay, nasaan ka na pud no iti panagayat ko kan ka. Anya ko maaga po ang nagsakripisyo kiti dandani makataon na nangaram kan ka. talaga nga ayatan na. Katuan mo't. Apay kami nakilaat niya bagbagam ti kasta ita. Awan. Basta. Ay unay hindi ta sungbat. Awan, kas kada basta. Ni, anya nga dita. Reden, ada in-order ko iti online. Ngam kurang di kwartak. Kasta ka di. Wan, nayunam mamut di kwartak. Katuan day talagayam. Sige, siya kung di makaamo. Numano ti kurang ti kwartam. Nabayag kayo mutan nga agayan ayat ka ni Elsie saan ayari din. Wana nang, nasurok ang makatawunan Awan pa'y ka di panggap yung agsimpa. Kinapudno na nanang, pampanunutok matanday ta. Katanya pa'y lang arudtur urayan yung ay. Tulagan yun at ipanagsimpa ayo anak ko. Agad-adal pa'y lang ni Mona nga ading ko nanang. Anak, iti para publiko apagadalan mo tayan ni Mona. Saan mo't nga iso tinagastos unay? Kan maysa, adda nakasagana apag kolehiyo ni ading mo. Ta iso tiing kagumaan day di amayo, idi si bibiyag pay. Nanang. Iso asaan ka marigatan unay? Kan adda mo't tan urnong mo saan aya? Adda, nanang. Adda mo't natalgad at trabaho ni Elsie. Ngam siyak tawan permanente at trabaho na nanang. Ngam nagagat ka, anak ko. Kumporme amas truck mo apagsapulan. Saan ka mauawanan, iso akanayon nga adda sweldom. Uray anya trabaho, basta ka baulam, sir-sirkem. Pasaray ag ekstra ka pa yung agmaneho iti taksay. Isa pa nagkunak, uray ibagbagam nga awan permanente at trabaho. Nagasat ni Elsie no umanugutan a makikalay saken ka. Sigurado nga agbalin anarimat ti masakbayan na anak ko. Mamati ak unay iti imbaga ti inak, asaan nga agrigat ni Elsie, no bilang agkalay sa kamin manang. Tasyak amismo iti bagik, mapanagnagkak at talagaan nagagat, kan nalaingak nga agurnong. Pudno nga uray awan permanente at trabaho, sa anak mo't amapukpukawan iti pagswelduan, takas iti nakon-akon, nagagatak ket nga rod. Talaga aplanok matan ti agsimpa, takayat kon ti maaddaan iti bukod ko a pamilya. Ngem pampanunutek ti panagadal pay laeng ni Mona nga ading ko.
Saan mimot ngamin ang maubliga ni manang ko amang tulong kada kami. Tamalaksid nga addan bukod na pamilya, nilaang bayaw ko timang mangged. Saket dumakdak kalmeten dagiti anak da. Kinasaritak nga rod tinobyak, manang Emmy. Saan tamat nga agap apura saan ka dire den? Elsie, Noong kalay sa tangaminan ita, amangan no saan tanto akabailan. Amangan no nakakaasin to lang tiagbalin nga anak ta. apayan ako ng tikasta. Saan ko mamasayap tirik nam awan mo't ngamin permanente at trabaho. Alangan mo tasyak ti mangbiyag iti buklan ta pamilya. Tasyak ti adda permanente at trabaho na. Elsie, saan kamot nga awisan nga agkalaysan ket? No, jak kabailan nga isakad ti agbalin na pamilyak. Reden, Saan mo ta mailimod kan ka ti kinagagat ko? Malagip ko pa nga rod. Imbagamitin na minsan at ikinagagat ko ti maysa kadagiti na gusto ang ganyak saan ka di? pudno day ta Reden. Saan akaskas di ti sumrak iti estado? Kasi ti kanayon nga ibagbaga dagiti natataengan. Ti panagasawa ket saan nakaslain na po yung nga insubo. Ano masinit ka, mabalin mo ayula. Elsie, Iso pa nga asim ko ma. Saan pa nga ita? Ubing tapay mo't lang ititawon ta anasarok abainte. Kan kasi tinakunakon, saan tamot nga agap apura. Kasta, nagkadkad ni Elsie, anak ko. ubing kami kanupay mo't lang nanang. Kansaan kami kanumot nga agap apura. Ha? Isadyak latan nimpilit ti kayat ko Dayta kadila ang tiimbaga na arason, no apay adina pay kayat nga agsimpa kayo. Kas madlaw ko iti kasta adyar mo. At dapay sa bali arason. Husto akade. Nanang, Anya pay Reden. Apay adina pay kayat nga agkalaysa kayo. awan ka no ngamin permanente at trabaho k nanang. Anya. Day tatamo ka kang runaan na rason. Kunana ngamin niya alangan mo't ka no nga iso timang biyag kanyak ganiti bangunin mi a pamilya. Ay una yan. Di na ka di ma-apresyar ti kinapudno nga uray awan permanente at trabahom at daurnong mo. Saan ka mauawanan iti pakitiggadan ngamen nagagat ka nadiskarte ka anak ko. Nanang, Kasla saan ko ang maaklon day taarason ni Elsie. No siyak amay sa timangutob, panagkunak kat adapay nadagdagsen arason, no apay asaan pay akayat ni Elsie nga agkalay sa kayo. apay nakariin ka pa'y lang ading. Jack pa'y nga minalpas ti homework ko, manong. Kasta ka di? Kun 8 p.m. pa'y laang. Sa bagay. Anya dito assignment mo kaya muna? Mat, manong. Isu marigata, nak. Malading ko. Tulungan ka nito homework mo. Talaga, manong? Win, kakaiso na nga wansar ko inton bigat. Ha? Apay, manong? Agi na naaklang ading ko. Makabandog mo't ngamin. Mala, aramidan takit din ti homework mo. Tapno malpasen kat makaturog kan, wen? Okay, manong.
Rabiin, di ka kadipay agawid? Makaistorbo ka din, Elsie? Awan mo trabaho minton bigat saan ka di? Pudno, ngam si kati pampanunutek. Anya ti kayat mo asawan? Malaksid ngamin ang marabyan ka. Sigurado ang mapuyatan kan. Kat kunam nga daw braam inton bigat saan ka di? Elsie. Amahan no di ka makariing amasapa nung mapuyatan ka. Sa bagay. Ay, wen gayam, Reden. Diyay ngay ibagbagakken ka agatangam abag akursunadak. Di mo liplipatan, ha? Wen ka di. Di ka agda nagtamatagi-kwam day jay. Isagot ko kon ka. Agyaman na, Reden. Kasano nga rudan? Agpakada ako, Nilsi, ha? Sige. Aganad ka. Katkas itinakon-nakon. Di mo liplipatan di ipagpagatang ko abag. Nas daawak iti day di arabii asinarong karak ti kaayan ayat ko manang. Gaputa alas 7 la idi ti rabii. Ngam kasla agganatan amang paawid kanyak. No panunutan ana imbag, adamot ket di rason na. Ta imbagak ken kuana nga daubrak iti kabigatan day di apanang sarongkar ko ken kuana. Ngam gapo tanalaos ti panagayat ko ken kuana. Jakon ingkan kano dayjay anapasamak. Batang kong agmaneho iti extra ak a taxi iti kabigatan day di apagteng manang. Ngamjak ammo no nairanrana, wano talaga anakam tinamarso ti amin, ta alas 12 paylaeng iti teng nga ti rabii, inabiswan na kon ti karelyebok asya kon ti agpasada iti taxi, takalaat kano anakarik na iti saan anasayaat iti bagina. Iti ababa sarita manang, nagpasada ak iti taxi iti daydi akanito. Nalaos ti ragsak ko, tapasaray ada backload ko tunggal lugar apang ituludak iti pasahero. Agingga iti nadanon ti alas 3 ti parbangon. Mayat ti pasada ita. Swertek. Alas 12 la iti tengat rabi itay sinublat ko da iti taksing ipaspasadak. Ita, alas 3 la iti parbangon dandan ni Duan Aribo tinapasadaak. Sigurado dakdakkel ti mabingay ko. Aginggat igarahik inton bigat da iti taksi. Apaman na malpas ti relyebok. Nalamag ka. Naimpaglakid din ta nakahudisak. Makaluban dagiti lapayag ko. Gapo iti kalugong ti hudis ko. Pag iso, adag torong ditoy. Adda no may aglugan diti taxista da pag-uraya kiti pasahero. Adda manin pasaheros ko. Anya nga tatirumbag nga aramida kita. Ni Elsie akayan ayat ko ti kadwa ti lalaki ang naglugan dito taksi nga ipaspasadak. Katagpapa itulod da iti motel. Impagarup ko no nagbitutak langit ay naglugan da. Ngamsaan mo't gayam. Talaga ni Elsie ti pasaherok. Kat iti makitkitak iti rear mirror ajar da ita. Amuklatan ti aramidan da.
Apaman na may tulod ko ida iti hotel. Kasla bumtak ti barukong ko gapo iti mapaspasama kita. Kasla kayat ko nga idong parlangan to iman maneho. Nagpapada kami na maisagmak. Ngam sana rumbang agarami da kiti dakas. Sana rumbang maisagmakak. Tadadananang kaniading ko amang namnama kanyak. Isa pang nga asim ko ma Diyos ko. Ikan nakitikiran ti pakinagam. Tarabahin nak Diyos ko. Tapno madarak da ita makitkita kita. Di na ko mapaybayan Diyos ko. Kunakto paikat. Idinadakamat mo kanyak ang nagkadkad ang makikalay sa kan ni Elsie. Nagatapakon. Nanang. Malangkantis mo't gayam da dya babae. Sinayang mula ang tipanawon mo kan kuana. Pampanunutak nga rod. No kasaritak pa iti sangon-sango. Wano sa anin, nanang. Anak ko. Nasakit tinaduktalak. Impagarup ko. No di nalakayat ang mapuyatanak. Tadapay kat nga rod obrak. Isa pinagawid na kun iti sinarong karak. Ngam gayam. Reden, anak ko. Pangaasim. Di ka pa idagal itinapasamak. Amok nga ay ayatam tinobyam. Ngam di ka kumapailuyos iti sakit amarikrik-nam. Nanak. Kasayaatan siguro no di ka laangan sumango kan kuana anak ko. Lipatom latan. Tamangan no ilibak ng tumatlaang nga iso tinagbalin a pasaherom. Saan to makapaglibak, nanang? Tanalawag tinay record ti dashcam ti taksing ipaspasadak. Malaksid iti dayta. Mangag pa iti saw. Namin ano ti panangibaga day ti alalaki iti naagan na. Iso adinan to pulos mailibak ti kinaman ang lilipot na. Reden, kaano ay agatam di bagbagakkan kaabag? Kayat ka maamuan, Elsie. Kaano pa yaluklukwan, nak? Ha? Anya aluklukwan nga ibagbagam mo't, Reden? Sarda nga nakman? Di nakpabasulan iti jakmat aramid. Idi rabi. Apay akayat mong agawid a kadagos. Idinto ta sardam pailaan. Unay kan. Imbagak mat ajak lakayat amapuyatan ka. Takunam nga adda obraam. Saan ka di? Adda pakitag gadam. Iso ako nakakasayaatan no saan ka amarabyan unay dito'y balay. Katkalpasan anak kapanawak. Isumot nun ti pa nagpikat mo nakisinarak nakiinom iti sa bali a lalaki. Kasta ka di. Anya lalaki asasawa mo, Reden? Katkalpasan ti pa naghapi-hapi yo. Nagpaitulod kayo iti may sa motel. Ha? Makiitam? Saan ka ang makatagarit agpaiso ti bagbagak? Adda kadwa malalaki ang nagturong iti may sa motel alas 3 iti parbangon. Di mo mailibak na itagaputasyak tagman maneho iti taksi ang nagluganan nyo. Reden? Oo na yun, Elsie. Anya tinagbasulak kan ka. Apay alino ko, nak.
Isumat lagayam di mo kaya ti makikalay sa kanyak taluklok kun naklagayam. Saan kagayam anapudno kanyak? Balang kantis kagayam! Kalpasan anayebkas ko ti amin adagansen iti barukong ko. Kalpasan tinaduktalak akababalin ni Elsie. Nakiwin na swasak ken kuana ket pimanawakon manang. Aklonek adandani nakapanunutak iti dakes idi. Gapo iti saem anariknak. Ngem gapo kadananang ken ading ko ininot a nakalipatak ken nakamove onak. Ita adan permanente at trabaho kat adamoten sa bali a karelasyon ko. Natulag meten ti kalay sami manang. Kat amok ajakton mapasaran pay ti pan nakapasakit ko. Iti umuna a babae nga inayat ko. Gaputa nakatumpungak iti may sa babae anatakneng ken addabuteng na iti Diyos. Daytoy ti pakasaritaak manang. Kat sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti dumdumngeg. Toy pagayam mo, Reden. Reden, anyan nga agpaiso anya. Di mo ninamnama apulos nga dagayam sa bali nga iwas ti damo a babae nga inayat mo. Ngamamom, adamot pagsayaatan ti panagkadkad na, idi inawis mo iti kalaysa. Tanaduktalam ti pudno aburik na. Tano na irana na ikalay samon to na amuan ti pudno, ad-adan anasaksakit, ken makapaladingit, gaputan naman tiyaan ket kumanti sagrado a matrimonyo ti panagkalay sayo. Talaga saan nga iso tinaitani para ken ka, no di ket ti may kadwa nga ayat anasarakam, ti talaga nga inted ti Diyos para ken ka. Iso nga itapay laeng, kablaawan kan, Reden. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugo iti danal tibya.